Aj, ne plači. Sve je u redu. Sve će biti dobro. Čuvam te. Noć polako pada i oko sklapa se. Nemoj plakat, zlato, dobro bit će sve. Jagaji se gnijezde, grane njižu se, a miris ljetnog cvijeća zrakom širi se. Dok mjesec tiho plovi nebom čarobnim, spavaj malo, zlato, čekaju te sni. Volim te, Elena. I ja tebe volim.